Chalbura chuan thlipui thole fur kar khothim zet hnuaia kolron phele zora chuan poiho buk chu rang zeta petek thlak thuak pa chuan a han hnai thlale a azuk petek thleng thlale ngal thuak lai hi anni ho hian kol phe eng zor thlara chuan an lo hmu tange maya hemi hnu hian chalbura hi ka fu hlei theilovin atlan kual zung maya heti atlan kual la hi suak linga te ho la hian kol phe thlar eng zok kara hian an lo hmu chiang thin bok nen kap te cheu kap ru he naw hi avun tal hon ka du ani kati kha in hri ani lom ni la hleksu tia au tur chungin atin kual na samaya Masia chalbura hian thlipui tle na sajet awang hian poiho te thalron ka chu hi athlok ngil rei don lo ti hi a hrekhi awa anni ho darnan hian tiang hian ain chacha chi renga heti kara hian kol phezor zorin achun fu kar lakala mun hran azon son manze lawangin thlipui hi thok kher lo poni se tu ma hian anbu ka tanga pen somnga vela hla chalbura phekwal makhoparanga azuang kual zeu mai hi an kap fu man kher chuangin arin omlo hial mai atopa zong atuama in an ka fu lei theilo awang chuan suak lenga thin chuan ator talo khwenge keima poi pasal tha kan thok te ang kati nawa khoya po tlan tamala ka reng ang che tile amilulak chimlek chunga anbu ka tanga tlan chu arwal ta a chu vele boy che vale chum bilate chuan anzui vuta chalbura po chaklama kupan in ring sa zeta alo chana lama chuan atlan chhota ani suaklinga le boy che vale chum bilate tlan chuak ta chuan an mi berpo chu an hmule tamai ho lo maya heti an han ko chuak ngot la hi ngopui kar zan thim hnoya hian kola phe chang poin anin humai thei to tlak lo soitong khan helai ngopui hnuai hi thingtriak troi te le hruizamin abo noklea he mai pialama thlipui tle rithum vung reng le ruasu na sajat bokara hian thom atam ema he hian ko hoi po atizim hlea chetlak mai dan tur po antan hriat lei thei ani to lo ani heti lai hian an naw pakhat atira tanga anma ani zui ve tu zuang si tlangwal an buk chu ngeya thiringot tala kha athi dana maklea kha pa ngong kha avun pui chatsi lovin thi truam khopin hruya ve na hnu aum tlat awangin boy che va phei chuan he an mi lisero thar che du dan hi arova ati em to maya ma se antilak lo towa suaklinga la tolle du mel pulova insang ping ani to tila ashia drenga wangin tuna hian thi le thi tin an che chu angai to tlat ani an chaklama suaklinga ron au kuk chu a thlenghla lek to ti chu boy che vale chum bilate chuan an hrethiam maya nanni panni la anin mulei thei bik lo nge ni chuma chualam liama hian ron tlan te khai helama tang hian su ka khi I han thlop te ang tin boy che po chu a au na samaya chutia thlipui thokin a o po hriat thei voi thei chau khopa a beng koi fo lai chuan a thu sei chu chum bila po chuan a hre tha lei thei lo chungin a soina lama chuan a han ko chuak vele nu no ta a chutia an ho tu pa boy che van a au na lama atlan thlak la chuan ram hrui nok te chuan a lo batin atlan na hnuai na thel tla le chir koi zek zuk awang te chuan ain ham boy na samaya tuna hian kol phele zor thin rin chana tlan an ni vek hlombok nen chum bila hian he hun tri bai zet kara milo lusei rol thar han phek zon ngot mai hi suaklinga at so che chuak poina ani don ti hi a hre phariai ruai to ani ber ma se antanin ven nan khu atlai to nin alanga heti ani chuan an ma ani sahim na zong chunga tlan angai ta ti po mi pa ngai tan chuan hriat mai rual ani to lo ani chalbura chuan khupan alo nga na lungpui kar atlan thlen to wangin a han le hoi wata ma se heti azuk le chan lai hian poi ho te hian chualam liama thom an nei tlata a hriat awangin khupa loading run mai chu a han thlek zowa
khai le karon hual chuak ta boka ihan let te ang helama hian katlan anga nangin minzuila mu chu izuan ngal donia ati sapnuwa amilulak chemlek wa chungchuan kol phezor zor hnuaya chuan chualam liam chu chakzetin apan tangala chuti a una patlan le ta chu khupapo in meiko pot khopa chakin a wata heti an han che u naw le zet hi zong an tha a tho dun boka an chakle ta par viau mai chalburo le khupaten an tomna lungpui atanga chualam liam an han lut thla meu chu alo thim zual hlea poi ho te zinga pakhat a o alo hria thanto suaklinga aw thom ani nge ye ti a hria chian phei chu an chunglam muala chuan a aw chho vo to maya ma se hetia suaklinga apong tlan chho vak lai hian pakhat chu an pia mual lama chuan aron aw vele raya chu pa aw lo chon chuan an tlan mek na thlang maya chuan pakhat chu aron aw vele ta a chu vele chu lam hoi chuan khupa chu adok thlangal zoka heta khupa zuk thleng thlain ami hring zuk ton a han zuan zet hi zong thlipui le ruapui thom rihum kara patling hlau thlabar tre thomin chulai ngo pui chung chu alua khek taru ru maya he parun tlan le na lai tura hian chalbura po atlan thleng thladai towa atlen thlak atanga reilawa chuan ama maya chuan khupan azuan thluk poi pa nge chu kol phein achun zor kara chuan aron bokwak phei trok lai avamuta a chakzetin alim phei ve zoka heta avatlen pheya he palu chi pa amilulak chem a han chip thlak neng lai hian khupa point alo vele mek to ti hria zetin aron zuan chil vele ta a mase a una pa kuturin ami hi thi sualin alo tal ve mek to ti hi a hre thuaya heti aron lan le thuak laia adin zui chat lai hian chu pa nak thola a hapna thler pe vung mai chu chalbura po chuan kol ron phe eng le zok thlara chuan alo mu chiang le boka chuta me uzong an pahni chuan nai zeta an hanin bi le ang ren rona hetiral norna kara nai taka anin ento hi chuan an mit menga hian an ni pu tu hian che zom le zel atul thu hi anin sil thiam tlat thin chalbura chuan an mitha palu shum zial chu a han hleple shrama khupai ro in an pia chu alam liama thomna satak kara patling aw le lo thin omna lam chu apan le theu to maya chutia khupa pheliam zo chu chalbura point azui vele thuaya chuta an han tlan dun le meu chu an truan a tha u naw boka an tum hun po an zuk po rang takher mai ma se hetia he pa omna lai an han lu thlen lai hian an chaklama chuan suak linga nge chu aron aw nai ta lea chutia ani aron aw lai chuan an mi ve pa boy chewa chuan an ni pu tu chu aron mutatlat maya boy chewa mit chak zia hi chalbura point a hrezui ve thuaya boy chewa thalfang ron thlok thinin ngil taka aron fu theilo na lai tura an chaklam ram shui in phandu kara chuan an tol chhota a khupa point apu tol pil chu aron zui vele vuta he mi hnu hian athlang lama an mizuk mu pa le khaltum hian atlan thlale ta a ma se hetia khupa han tlan chu ale phut la hian an chaklama ron thleng thale chia suaklinga chuan aron muman ta nge ni khalaya kha aron kale i omna mar lam kha lo veng ro khai ti le tuar pain kol ron phele zok thlar enga khupa uma suaklinga ron liam thlathuk chu chalbura chuan alo muman hlo maya chu vele suaklinga chuan khupa chu ka atum nge ti sareng chuan a room zui data ingamani chuan ka una pa kha khoita chele ti le chakmang khenga zui chu arwal vele ta a chuti a han tlan chu vele hnuwa reilawa chuan an tlanglama khupan ami ve pa azuan tre thot thom chu azuk hre zui tangeya kha keima poi pasal tha karon thlenge chewa lo thlaphang ho su khai tia suaklingan a thian pa azuk aw thom chu chalbura chuan a hre chiang hlea mun le muna anni pali hi anin to khom ani to hi ale ti chu chalbura chuan a hre reng maya
hetianga in pomchil to na anga hi chuan khupa chu mun sana ko chua ama nge chu ral ma a zuklak lu chu adu ta thuta chuta angai tu ana chu a han bo zui wata pasal tha khupa helama kalo ngak che ani ron le ro khai tia avin rangzetin athlang lam thla chuan a han zuang lut thlata a chu vele athlang lama khupatlan liam chi le suak lingan ka tuma alo tin lai chu kolron phele zok eng thlara chuan azuk mule ta chia chalbura chuan hita hi ka ome lo hoi letla I hanin ma chon zok te ang tia avin suak linga hnung mai mual rem la ya chuan ading taran maya boy che wala chuan an pia lui te luang tui hok tam zet main ati len ribuan buan mai chunga thingluang in khangkang chu alo bel ve meka ani hi khupakha na dara a hap sak ba ka atluk na lama athalngul le amilulak chemte chu thlovin ala ton ngai lo keidum kol tak nia a hriat laka filim tum hian he lui te lian so but chunga thing tuluang in khangkang hi alo bel alo nia khupala in tui lian chu dai mai ngam lo chuan alo chang tila a hriat hlea ma se suak linga a han thlen thlak vele a chak loka a unaw pa chuan in saseng turin aron aw zui tamai bok nen khupa hi an thlang lam a panta ani anin tok loi buai deuh nuai chu a han rea suak linga awa chal bura han ding chat chu suak linga chuan alo hailo kher mai rangvutin aron hoile thuaya nangmo nangma zong hian hun ka seng tamta itlan chiat na ni khu arei min bum reng thei talo chu ani tak tho himo kha ipun ven kha kanlal pa puan ani awangin kha puan lam tur khan karon kala ilu la kha katual selu phana taratan kalo I tariau mai bok nen katual selu phan chu tumpang lu chi a chei chu kadu tok talo ani bere tile amilulak chemlek kan vu pa chal buraron pan chu arwal ta a chalbura poin athal ngul chu anung lama son tolin alo ngak ran maya tuna hian suak linga hi atha le chuan luseira ma hian azalen vedon ta nia a hriata wangin ama reng tu suak linga hi hla atum ho lo hemi pialama ankum ain thlau ma wang hian a hne lo thei ti ero a hrekhiawa ma se lo hne talo poni se suak linga hi athi chil tho turani ti chu angai tuana ada tlat thunga heng alu lul na te hian tuna la in malbeina a chau chuak tangeya heta china hi chuan tlan chiat po thiang to lo ti po a hrengreng maya ma se chu ti anin ma chon reng to la chuan a chaklama tang chuan khupa chu aron ngur thla cher maya khupa hian a unaw pa nun na hi anun na aya a hlut tlat awangin a unaw pa in a ma chon mek he poi pa nge hi ron se atum ngal tlat maya ma se chalbura chuan kol phele zor kara khuparon nai thlale to chu alo aw wata khupa hian a unaw pa thupek hi zomin an pia deuh hleka luite lian sobul bul chunga boy che watang chu awabitum vele ta a ma se chu tia boy che wa pan phelai po alangur sur reng dana chuan chalbura hi atlom ngei dona alan vai chuan ani hian chetlak atum ti hi a hriat hlea hei wang hian suak linga chuan chalbura mai nilo khupa po chu aven tel angai donin a hreta a heti rual hian he ui ran sakol ani jok mai o mange ti tur khopa hlo ti alo hria chian to zet hian apu thu sei hi azom tlat maya hian suak linga hian chalbura hi tha thuaya boy chewa in han tan reng na lam luite lian so bul reng lama zuang phei khupa hi waka hlum zui thuai atum ruta ani rangzet zetin kol a phezeu zeu renga thingzar kliek ritur ri le thlipui thum kol vung ero azia deuh to a ro ero ala sur buana hetiang tro ho tir thlipuin a hruai ruwa bothin tam zet hi zongin ngopui khoilai po hi achi hnong thin renga mishing veivak ramlama kalte po an mangai lova abikin zanama phei chuan ramlama ta phi thuam thanei lo heng hun lai mi te hian an du ngai ho lo heti lai hian in huat na in mel mak na a hrin chu to awanga in zong ngat reng
poi pasal thalo tak suak linga le lusei rol thar chuak lim lot chal burate ero heng chawru abohok le thlipuit le thum vung thin te hian an che ta ti bahla lo ti thei ania chutiang thil dang ngai tu to manglova anin zon reng na chuan tuna la amor bok na hun aron nei tira ngopui pilril hnuaya mual rem angreng zeta anin malbe don chu anita engdang ta si lo chu ngopui duk zet hnuai thim cha tlat chung lama trek ron tlale chuai thin engin aron chhun zok apiang chuan anni pahni in ve mek te chu an lang chiang thin hlea tuna hian kumpui ling leta anin to na hi an hlen to dona wangin anni pahni hi an tang ru hle ani an kumlam in thlau hle ma se an sira thing tu luanga lain ham tang reng boi che watak ngial po chuan tunge ne tu zok ni yang ti chu a hre thiam phaho lo chalbura fin zia hi a hre towa chu mai ba ka akum phu lova huai sen na le akut thlak anat zia la hre chiang tu ani chalbura tol har lai chu suak linga chuan a han hnai zuka chu vele kol phet lai den chena ron phephei suak linga ron tin zon na lai chu chalbura chuan alo petek san nal maya ma se heti a petek rual deuh thowa kol ron phe eng le zor thlara hian suak linga chuan amilulak chem chu aron vai zui le zoka chu vele an milulak chem chu ain khak trek ta chok maya chuti khopa anin hnai chil ta ka chuan suak linga chuan khothim hnuai chu tranchana mantum tak chuan aron pong vai le tanghek neka ma se heti aron vai leu puat lai hian chalbura chu leisula akun zowa asir chaklama atol ta zau maya chuti atol ta chu kolron phele zuai thlar enga suak linga chuan aron bo lea heta chi hian chalbura chuan suak linga ron zuang phelai chu noilama leisula lo to hnai thuak pa chuan chunglama amilulak chem chu avai tawak maya chuti a han vai liam zok zoa api alama suak linga tlathum dup chu a uk that maya heta aron tho chu le la hian suak linga chon pur lai kol phe eng le zok thlara alo thi zui mai chu chalbura chuan awa mu chiang ta hlea heta china hi chuan suak linga hi akol zual tak zet towa naw pang mai nia a hriat le adeu ruk tak ma se aral rel chet lak dan hmanga mishing fing zet ni tlat sin a thian pa boy chewa mu lai ngeya a han khoi masa hi alana em ringot mai khothim zet hnuai ni ma se chatlak hlek lawa trek ta chuai reng chuan suak linga le chalbura te chet na hun chu asiam sak tlat renga anni pahni po hi kho enga in bei ang maya an chet thei ba ka andu tokin an fim khurdun thei tlat maya ma se suak linga hliam masata zok hian anin beina hun chu mu mal manglo khopa in pong sa na huna aron chantir ta thuaya hesal burapo in veng seng lo teu thin hle maya thapui nga zok le palien zok na na suak lingan adu tok maya amilulak chem aron vai ta thin chu chalbura chuan atol san thui to hleya heti atol zel na lama la hian ramsui nok apal rap chang la atam anin be chan na atanga pen somthum dona a hantol ta ka phei chuan leya ramsui nok in chapjek zuk chuan akere ka chalbura chu alo ba tange ngeya heta a hantluk thuai la hian suak linga lain aron bo zui rang hleya leya alum sun zo laya suak lingan aron chi phlak ngek na lakata hi chalbura hi adin mun ahim talo hle maya ma se api maya lunglian vaklo pamei pa arbom tiat vel oma lian lam chu atin zon phei ngal chata helai bul a han lum thlena chulung lo tro tlo chana leya na thertling hu nal zui mai tran chana a hanin tlo tol vakta ka chuan suak linga chuan chulung tum chu trek chuai kopin asat tangheng maya chu vele achem asa levin athe her moi lai chu chalbura chuan ram changa aron la vele thuaya heta aron tho chu ve vatlaya aron norlet vele ta ka hi chuan suak linga meu po chalbura truan rang talutuka chuan atol ve sun maya heti lai hian chalbura hian rang zetin amilulak chem hi avai leu zala hei mai ba ka avai na zon hi angaya lir vai lovin achangin hnuai lama
achang le suak linga ngong zona te chuan avai tlat thina wang chuan suak linga chuan chalburan amilulak chem ron kalna lai tur athunun hne em mai chu mak atikher maya ani ero hi chuan chalbura chem ron vai hi lo dana achem aron vai non le ma lo nan fu atum te nen mak khopa chalbura che rang tatlat le adu na zona chalburan achem aron vai lu ta thin hian a chai buai ta hle maya mase hetia chalburan aron nor tol dor lai hian athapui feilo jok tanana chalbura milulak chem ron thlok let le chi chu alo karfu ta hlau maya heta chi hian chalbura chuan amilulak chem chu athlau tatlat maya chu vele ring takle treng zeta khek tur chungin chalbura milulak chem thlau tlak bal nalama chuan suaklinga chu achem vai zok chung chuan ahan zuang thura chalbura tan chuan amilulak chem chu ron charle tur chuan suaklinga chu sutlang angai tamau maile suaklinga hian chalbura milulak chem tla hi aveng run maya heti ani awang hian chalbura chuan akutlong ngota be chu angai to ti chu achiang tok ta chutianga achem thlau charna hun pedu ei lova suaklinga che tho lui tlat mai chu chalbura chuan a ho hlea hetiang in malbe na reng mi pa dik tak chuan an tumpui ten chem an thlau ani chuan charle na hun hi anin siam sak fo thin heril ru ero suaklinga hian apu ve ho lo maya hei wang hian chalbura hian athalngul chu roya ka thluk top mai chu achak ta hlea mase heti anin beina hian athalfang zong chu atladar vektoa henga thalfang tladar vektela leyaram shui in chapkar nok zeta chuan charmai tura hmu tur a ommang hlek lo maya chu mai baka athalfang te hi lo hmu poni se a chhar chungin suaklinga hian aron sat man ngei don tila alang deuh rio maya tuna hian an mitlak sonna hun omlo le ka in ve reng an ni boxi awangin chalbura tan hian thi mai theina hun atam tama ma mai suaklinga le chalbura te anin sual na satle to lai hian khupa point bitum alo thlang fel ngut maya ani hian anom namual to pa lui te lian phul but mai lipui pakhat chunga thingtuluang chunga in hamtang boi chewa chu se nge tumin avir vut maya boi chewa ero in a himria win ain ria nge ni thingtuluang chunglama chuan akai chhozui tamaya mase siam keng to silo chu chalbura le suaklinga te in sual mek na lama hian aron kai ngam to hlek lova ani hi aron kai vai zongin khupa hian alo zuam ngal chat mai don ti hi a hria tlat awangin atang ru treu rengot maya abe tui na thingtuluang hi nal hle lo sela chuan khupa hian valon chil mai hi a hre lawang tila alang renga mase thingtuluang hi hunrei takata lo om to ti hriat tak aril lai chau ni to le pat ek hli rin abo vek ani awangin khupa hi akai du lo nin alang ani chalbura chuan hriam keng to lo chunga tol let reng chu thain a hreta lo hlea tuna hian suaklinga hian athat ngei don ti in ring sa a chei kual ani to bok nen i vun hi hrat vun char pho atan kamang don ani i ui thisen hi ka in anga he ui chawlu po hi ka kot selu phana katar don ani ti le ron bo phei chu a han rol lea khupa point a unaw pain hriam a keng to lo ti hi a hre ve nge ni chiao deuh ngur chungin aron thlek vele vut thina mase aron chandon chuan ami chan hi atlan son a hlau ve tlat to ti hai rual lovin akal son ngam to ho silo chalbura la chu ala tol zela heti atol la hian suaklinga la in na zetaron vain kasa thel kati kha keima poi shum zial huai sena karon thoke tia nui so vel pain anor zuile tabi maya mase hetia intivei takle chungtlak taka aron bo to lai chalburan achem a thlau to wanga thuai tlia hnok mai takna pa amilulak chem aron vaile fur lai hian chalbura chu leisula akun ta zau maya heti akun vele hian ani suaklinga milulak chem vai tlang ban thelak lo to chu noilama tangin aron bin nola hei zet zong suaklinga rin phak baka thil thleng ani ta ka wangin suaklinga chu ain ring man tangang lo
leya atlak thum dup rual chuan chalbura chuan huai sen takin aron bo zui thuaya heta hian a awm zona a khu pa thing thit betin suak linga milulak chemken na kut chu a chel sak ngal ngar maya ma se kum lama upazok le palian zok tanana suak linga chuan akut bor a chel be na chu aron phi pial thuta heti a phi pial vele hian ain let ngal thut maya chuta meuzong chalbura po lei zuknek rop khopin alet thlangal topa amilulak chem chu chalbura ngonga chuan chuktu atumin suak linga chuan aron nor ta ngek maya ma se heti suak lingan aron nor vak lai hian chalbura chuan suak linga milulak chem von na ban re chu aking ni in alo dom bet ve tlat maya ma se chuti alo chel be vele tlat ta ka chuan suak linga chuan amilulak chem chu chalbura kong zon noi seta chuan a phi leu thlata thut maya chalbura chu athota haka suak linga chem phi leu thla hian a khel chung chi achu ako chung lam ham da tlang thladeu tho khopathu ka apo shroi awangin chalbura hi athisen achuak na sata hle maya ma se chu ta tanga amilulak chem lek le tuma suak linga thapui ron la le chu alo dang le shrama heta anin nor le fe nu hian suak linga milulak chem von na kut chu asir lama the pial pa in chu vele a suak linga tran phet in pai deuh lop lai chu a khup chuan among poshut maya chuan a han dau sak ta ngeng maya chu vele angum tak maya ako chung za chuak chuai khopa chalburan adaw na awang chuan suak linga na tur chu aron bok niam rupa chuta chi chuan ama atanga alo mel ruk ran to suak linga hnung lama athal fang tlabang pakhat lo lor chu chalbura chuan aphoi ta zok maya chuti ahan phoi rual chuan rang takin ahanin herrem ngal zata heta athato paranga suak linga om lama akut alak lu zok pa a shok tak maya thal fang ahan thiat lu thoi hi suak linga tlom na ai thlen tu aron ni tatlat mai suak linga chuan a hnuai lama ala bo be reng chalburan a shok bok thil thai khopa chianga ama thal fang ngei aron thiat lu chat mai chu na ati hlea heti aron vilu rual chi hian athisen la chu a hora a hor chu nga la wangin aban tha te chu a che zui hlei thei tatlat lo maya chuti lai chuan amilulak chem asir lama alavon ve run chu harasati zet chuan a han lek le shrama ma se chalbura ngonga zuk chuk tu ale tuma a han nga don lai hian chalbura chuan olsam te in athapui zuai tlat to wang chuan alo phi let ngal chat maya chu mi nu reilowa chuan chalbura chu azuk bo le rupa thokan le tuma ahanin ham boi le fuat lai hian chalbura chuan akut veilama athal fang lavon tlat chu aron nem lu thuk le ta zok maya chuta meuzong suak linga chu azoi zui le noka chalbura chunga bok rup chung chuan athi sual chu atal ta fuat maya chalbura chuan aron keulet le noka heti ahan keulet nu hian atho thumna atan ashoka avilu thalfang chu aron nem lu thuk le tasak maya an insul na mun atanga chalbura ron tho chuak chu a chaw ta hlea ma se ti tur pakhat ala nei miau awangin liam tur angpua omdu lovin athal fang tla te chu a han zong hal zunga athal fang tla a han mu nual nu chuan athal ngul chu an la thlale ma se heti athal ngul koi kul pap chunga khupan boi che wa ala dan chep na lai a han tin lai hian boi che wa hi alo om to hlek lo maya khupala in rang takin aron nga event thuaya heta a chau e mawanga a han thing thi thlazui nak lai hi khupa hian chik ngur chungin aron nok ngal nula khupan tho turin adu ti hriat taka chik ngur chunga aron nok lai hian chalbura ero ahliam na zet awanga athisen chuak tam to lutuk chuan ati chaw zual hlea leya thing thi kun ngai chung chuan herethei taka alo chor chona khovel chu achu asan mai don em ni le ti tur khopa chawin asai sir zongin alet thlazui ta hnoka ruala bohok hokkara ngopui hnuai chirkoi zu kara a una pat lureng chu khopa chuan a han nok thin
heti a han nok lai hian chalbura hian ni khua a hремang tawh lo tila a lang renga tunah hian a khel ding lam chung chia a dul nem china a hliam torna zet mai saipir chen don ngota thui le thuk atanga thisen ron hor le hak thina wang hian chalbura hi a har hlei thei to tlat lo a le reng na laia a thisen bosen zui mai te chu tuihok chuan a len sen ngoi maya ran a zo khupatak ngial po chu amang ang ve ta nge ni thluk deuh raya a han u le rai thin te chuan mi huai sen chalbura chu naupang te ni chungin a thitlo reng mai don emmon chu ti tur ani ta hial maya ma se khupa ala oma ani hi chalburan a pian hlim hlot atanga a kop ngal chat ani tlat awangin khupa hian a unau pa hi thla thlam atum don ho lo kol la phe eng le zo thin kara chuan khupa chuan chalbura mai vel chu a han nor le chu ka heta china hi chuan khupa hian a ti tur a hrethiam ti lo rual lovin an chung lam mual mun hul lam chu a han thlek le vunga chu mi hnu chuan a unau pa tana mun hul tur jok chu a thlir muta aniange ti turin chalbura tukhum samjela chuan a han se chata a thapui tho mevin an chung lam muala chuan hnu chho tumin tran a han la zui ta a hetia tumna fel tak a han nei ta ka hian khupa fin ji hi alang chiang hlea ani hi uya po adang lam mange ti khopalian le pian dik alo ni bok nen reilawa a unau pa chu a hnuk son chu ani tamaya ma se khupa hian mun hul deuh lai a thlen pui ma chuan a hnuk zela a topa meu zong pen za thum aya thui ma nukin an chung lam mual rem zok le ngapui cha zok noya chuan a hnuk thleng chho ta hlola heti adu na mun a han hnu kai hnu po hian khupa hi fing zetin ala che zui zela heti ngapui kar cha deuh na laia a hnu thlen po hi du tok mai lovin an chaklam hreta lungpui lian zet nuai mun hul zoka chuan a hnuk lut ta ani ni thum don mumal nei manglova chalbura let rang mai chu khupa chuan akal san ngai ho lo aril te chu tramin atui te chu hal hle to ma se a unau pa chu abo chil run reng maya chalbura la tong vai deuh cha chang la anga a chang phei chuan apa an khuwa khangmual pasal tha ral khupa chu alo mu thin nge ni apa minglam hian aphun le sap thina hetia avai zual changa aphun le thin hi khupala chuan angai ven thei em maya hetia a unau pa in apu pasal tha ral khupa ama hring tu ui pa nena inzui chot thin ming alo pu zui ta ti te hi a hreve ani mai om mange ti turin a mei te chu a hem le lup thina ma se khupa hian a unau pa mel a han en apiang hian amang ang ve hle thin ti hriat thei takin angui ve rui thina hetia angui zual chang la hian ui kol tak mai ani na zepui le arorum na ril ron thok chuak thin awang chuan thum zet main angur chur fo maya hetia angur fo thom hi ransa te point antri riau ni turani an tomna lungpui bulvela hian sapui tak ngial po an ron kal hnai ngai hlek lo maya heti lai na hi chuan khupala in engsa po a unau pa ven himna tur ani phot chuan alo beizel mai don tila alang reng maya heti a han nga topachina ani li na tur an han man tran le lai phe chuan khupa hi kol na men lovin a kol hi ani to maya hei hian amang an ve ziala aril a unau pa mel mai dang var pap to hi a ena piang hian alung oi theingang lo nin alang tlat to ani ber chu mini ani li na tlai lama chuan thi sual titi a tal to chalbura chu aron har hlola ma se heti chung hian thi sen a hlo na sat em awangin a hoi her ala fim lo hlea khupala in alo vir ngal vuta chalburan khupa a han muchia hi khupa po alo cher ve man ruam mai ti chu a muta a chutia khupa alo feb deuh fuap mai a han mu chian chuan chalbura chuan a han ko tham chala katan irin umna hi a thuk hle mo engchen nge katluk ti la hrelo mai la
Imela hian ni tam ani hial ti hi ka hria ani ti le ngai na zeta ko chu a han ruala ma se heti a han har chin deuh hnu po hian chalbura hi ala che hlei thei hlek lo maya ma se heti chung hian a liam enkol na tur hi amamo ti a in hriat awangin bokwak ti ti in sumbul le fartru pil te chu zontumin awak chuak luita a heti a han wak chuak hi khupa hian aveng zela aduang ram hnim dam doi a hmuh hnu chuan an tomna lama let le to lo chuan an thlen china ri hmun an zongta ani naupang te ni ma se mi palu lul nger ngor ti taka a hliam pui awanga athisen a hlo hnem awanga ngai ala o le thei lo chung chuan chalbura chu a om hle hle thei ho lo maya tuna an tomna laya ni ni an han om zui hnuwa phe hi chuan suak linga nena anin mal beina hmuna khan kupanen chuan an let chho le ta a heti an du na hmun an han thlen le hnu hian boi che watlan liam na lam te kha an han thli thlai le ta a ma se helai hmun hian zuang si khothut hmun lam kha alo do chho deuh ut awangin an let le ta a asamim ipa ami hring sam la da puar pang mai te chu thalsiam nan a han hmang le a he mi hnu hian marlam lu sei kholama aril ruwa avei ber kho pakhat zon tum chuan an chuak le ta a ma se tuna hian chalbura hi lu sei khotina athang chuak ti thei ani tlat to maya he athan dan la hi poi ho te soi dan kha ani zel awangin athang nun rong tario maya he wang hian chalbura nun hi ala chep don chau nia alan ba ka achi pui lu sei kholal tu main an khomi atan an du don tamang lo nin alang zui tlat maya hetia poi hovin an su chiat le tola hian zuang si lal ngur su kala in athang chiat zui ta zela heta china meu hi chuan lu sei rol tharanun rong ami tha te samhanga thalfang siam thin le poilal pon veng khau pui pil hong vua chi korha thin le mun ni a samzial naw pangte ni chunga lu sei fa te zinga mihring ro rum le nun rong ber ti in athang chu ani tamaya heti rual hian khoi khochung ma a om ngai lo thu le ngopui chu a in le lo ani thu te athal fang mor chip lama ami tha te samtron a chin thu te nen ama hi rol thar chua khlot ani thu le khoi kholal ma ani lo thu te chu athang chak khut hut hle a he athan dan la hian khotin alu vekti thei ani towa luseilal tin te chuan hetiang mi hi an mu vai chuan tha turin an pasal tha te le an khotlang wal te chu an hril ruhial hloma hetiang khopa mi hring hlo om thana thang ta chu nutam bertela in an fa te trap thlem nan tak chuan chalbura chu an hmanga iban thuai lo zongin chalburan iril a khei mayang ti ten an ti thaya he anin ti thaina thu hla te hial hi khotina athang zui ta zel maya pasal thathen khatte eroin chalbura hi ton an chak em maya he mi hring lula tu hi chu an hming a thale dona ngaina an nei tlatawangin pasal thaming that zual te chuan chalbura hi an khoilo kalna renga an zong ru ta deuh fo renga henga thandan zong hi chalbura eroin ala sheve ho lova he wang hian triau naya lu seilal khothen khata nung tama se marlam lu seilal te khuwa tal chuan azalen ve thei hi a in be sei ani chalbura thandan hi thil duam tak ani lo hlea he athan chiat na hian a ui khupala rap om le chi bai om taka athan tel tir ve zel awangin anni unaw hi an bai vai hle don ti hi alang reng maya heti lai hian khupala lu sei mi te ui vul tlang pui aya lian le chak atron la apu chevel dom phazat zat khopa tha alo ni ve boxi awangin khupa hi arap om riau renga poi hotela in mishing se achin tlatna te hi an soi uar thiam hlea hetia thudik phena do thu then khat ami se hlum teril a ei thin ti te hial an than tira wang hian khupa po hi a hmuto phot chuan tha an tum don ti hi alang reng maya heti khopa athan dan arap thlak ta ka hi chuan khupa hi ui dik tak po vani su ti hi lu seilal te ngai dan ron piang chuak chu ani zui thuaya heta meu phe hi chuan anni chalbura te pu tu hi mi hring po ni lo
poi hovina an lo mu thuak to danin mui thla che sang thei zet pani in kop ang hia la an ngai ani to bera ma se soi to ang khan khoi kho pasal tha te po in an ni unaw hi ton an chak hlea an ram wa na le ram ri ana te po khoi kho pasal tha te po hian an mit le beng hi an chi zui zau sot vio maya heti an mit le beng an chi zau po hi amo ho ulova ani na taka chuan chalbura an hlo awang hian khotam taka mei chia te chu dai tam hla dewa te hial po mi patel lova kalte lo lama po mi patel lova kal le tlatfal anin khapha tlat awang hian lusei khotin pasal tha te hian chalbura hi tha nge an du theu mai ni in alanga heti renga atlanga muala an zon ruk tak hloma hi chuan chalbura po hian an unawa an thandan hi ala hre thuai don ti po a hriat tran via vani chalbura point anun ti zual asut kian ve to awangin ven khat chuan aveng ve ta khachen lo to tu poi pasal tharo rum pathum athata chungmi te nena anin norna lama la mi enge mozat atha te lawangin ama hun hi avai veng thokata ain ngai to a ma se tu na hian poi pasal tha panga te zinga atha ve man tak lo boi che vale hlon sang ate ka angai tu na an la umru khiau renga ma se an ni kha chuan tu na an kho sakna china hi chuan an ron zongam to ri lova arin na nen adu thu sama chuan achi pui lu seilal te khuwa thin thida pa mol hi a thalel to a ma se a hriat lova a thandan thalo tak hian a zui le ngei don ti alang tlat maya hemi hnulama hi chuan chalbura te unaw hi engtin nge an ko sak zui zel don ti hi tu hriat phak ani to ho lo heti anun a han venta ka hi chuan ama po kum som panga apum ve ta chi bok nen aliam awanga azuai deuh tlat rang po tuna chuan a har thale to a tuna hian an tumram lam lusei fa te ram bo bupui ber marlama kholien tak tamna le mihring po an tamna lama nge an thleng ani titi to a aliam nuam lo zet chunga an chu atanga ni som don aliam le to nge a ma se chalbura hian an ko hlui omna om kha azuk hre to hlek lo maya chu mai ba ka atir te asal atana chhortu anun kho hre omna bul tan tu apu khoma ngale an kho thar zun tak darwong khuwa po a omna azuk hre hlei thei hlek lo maya hetia khotlang lama an kalta ka china hi chuan kothen khat lo zaw pui ero azuk po nuala ma se heng mi ala hriat ngai lo te hi po ngot lovin fim khur zetin an en thlathina hetia an en thlak lai la hian atlang puin heng mi te hi lo sul an ho ma thei hlea he mai ba ka anjinga hian fawang hun in tran lek to fur se zual re hun ani to te nen mei chen thok an tam ngai ho lo maya heng an nam pui lu sei ram na lak na khotlang lama hian sapui an sang hle ani don hi mo ti in chalbura chuan ngai dan asiam ve deuh maya ma se heti an nam pui te an tri riau hi ama an hlo wang ani ti hi chalbura hian a hre ho lo heti lai hian ani lain sapui hurim la a hrengun bok nen khotlang lama meu hi chuan chalbura te unaw hi sapui laka hian anin veng ve hle to renga ma se soifo tong khan chalbura hian an mani ron khoi ngot tu an ni lo chuan sapui emo engsa po hi tha tuma ve ngot hi aching lo hlea an ei tok sa an la le zau thin ti bak hi chu chalbura te unaw hian chutilua in sa hi an langai ho lo ani khotlang lamram tha a ngopui dur cha tak kara hunrei takpo theina tur puk thazet mai sapui point alon khung thei lo na tura huna an hanin ben belle china meu chuan chalbura po atha azale zak to hlea chalbura hian khochunga khosa anni lo na hi a hrerenga he wang hian tom mun nget deu a thlan thin ba ka atlang puin pu ka ngei sikle sai na ti boi thei lo na huna in ben bel a thlang fo thina hei mai ba ka puk po amu masak sak tom chil mai lovin sapui atam ti hi a hriat reng awangin khampanga puklum tha le kai harsa a thlang deuh zela tuna khotlang lama an lu thlak po hian kham sang le thui zet mai
achung le nuai zong ngopui cha zetin akhu thim ruina mun boka anin khur le a he puk la hi alo thain alo zau kher mai bok nen hi kan una wa kan him na tur ani e kan tan du thlan tur dang a om hleilowa heng puk te hi kan tana khonun alo ruat sa ani tin khupa hna po anom na mun chu lungoi taka an pom atul thu a soi sap thina ma se he an puk omna lai atanga lo fing ni vela hla chawa hian engkho emolo za pui a inzar eng rui maya chalburate onaw hian fim khur deuh chu an ngai ti hi an hai ho lo ani tu khat chu chalbura ron tho chuak hlat chuan khupa chu a han ko ngal thaka voin chu kan sakngoa khian I han hoi khothong ang miang khilai tlang khi asang lea tatang khian ma na kan khotlang po kha alang nge yang tin a han besapa khupa chuan rang vutin aron thlek thuaya heti an hanin en le ren ron lai hian chalbura chu a han then zui saka chuta a ei tur nei ang chu chalbura chuan a han mammal mala khupa poin atam pui man lian zet mai chu a thai ri mek maya in pe et otin an puk chu an han chu san dun nala an tumram an puk atanga chu alam chawa tlang lian le sang zet chu an pan chho dun ta tho thowa chu tlang sang le lian zet mai ngopui na khu dur khung mai na laya an han wa ni len thak nu chuan an kho hoi china lu sei kho sang an mutam tabok nen helai zet chu lu sei mi te kho thir tlang ani hote khoi khuwa ma so ka khuwa ti tur nei velem lo mai la trio chak poi ho te khuwa ai ngot ka chuan kan tan thlir anuam te tin khupa chu han bele sapa ma se heti nuam ti taka an wa kol vel lai ni po khathlang lama aliam sur to nuwa an puk lama ho le tura an han chu ale lai hian an thlang ruam an omna tlang lian zet bul thut mar lama engthom emori le thak thin chu chalbura beng thazet chuan azuk hretatlat maya khupala in abeng khup lup mai chu uluk fe in alo tun ngau maya heti abeng a han tun china hi chuan a unaw pa hoina lam nge chu alo thlir thave vung to ma se he thom hi chalbura hian chuti luain angai poimo lo hlea engemaw chen an ngai thlak nu hian in her ngat pain an lu tirna lama chuan a han kal ta thowa ma se thui po an kalma chuan an thlang lama thom nge kha an bul hnai tlang pangruam lai an omna atanga pen zathum po tling manglowa chuan aron thleng chho ta thuak mai le